Zeytin uykun mu var? Gece nöbet tuttum. Niçin? Seni beklemek için. Benim niye bundan haberim yok? Horluyordun çünkü sahip, horluyordun. Seni yukarıdan aşağı izliyorum ben. Özür dilerim. Ben bu görevin olduğunu bilmiyordum. Öğrenmiş oldun işte. Ben bu evde artık bir mama parasına çalışamam. Benim de sosyal haklarım olmalı. Görev yapacağım sahip. Bundan sonra seni takip etmeyeceğim horlarken. Of Zeytin. Of. Of.